Skibidi, like, comment and subscribe. Wagwan peeps, a wi deh wid another. Oh! Hey! Today is a very special day. It's Valentine's. Yeah, happy Valentine's Day to all the lovers. Why yuh do it, John Crow? Get emotional, you know what I mean? But love every day. Love every day. Get emotional, you know what I mean? Big up to all the lovers, locally and internationally. You know what I mean? But without further ado, Him have two Valentines. Mi have two Valentines, big up to mi two. You know what I mean? Mi spooky dem, you know? Every girl want to walk off of me. We got Miss Sinus up in the building. We got Miss Sherry Sinus up in the building. And we got the half over there, baby Sinus, make it be nice. You know what I mean? So it's two and a half. I'm a lucky man. Let's go. Impressive. Alright, so today is a very special day. We not done it. Not done it. Oh! Oh, no, see, see, it. I'm nervous, what can you say? I'm a boy, that It's love. I'm asking. It's a butterfly. It's a butterfly. Yeah. And what we a play today, this game we're playing today is called Truth or Take a Sip or Shot. Or Truth or Drink. Yeah, Truth or Drink. I want to know. Yeah, I mean, we didn't know that. It's not milkshake or something generic, but Yeah, it's not. Bailey's. Yeah, we drinking Bailey's. We a go hype our day up. So Miss Sinus is gonna kick them off. You know what I mean? She have the questions dem. You know what I mean? So let's get right into it. Hold on, hold on, hold on. Unu love watch the video. I know, like, the like button down there and the subscribe button. But mi tell unu something. Please, please, please subscribe. Please. Mi a beg yuh, I'm on my knees. Oh! Please, yeah? Look at this dude. Anyway, ready? You know, get closer like that, like sandwich. Malcolm in the Middle. I'm so nervous. Okay. I'm nervous. I'm the only one holding my drink because I'm nervous. All right. All right. Ready up here now. Miss Sinus, run the first question. Oh, yeah, rules is. Explain the rules, Miss Sinus. Miss Sinus, you want to explain the rules? Alright, well, explain the game. Yeah. Alright, I'm gonna be asking questions. Yeah, so much questions you ask, eh? Yeah. Yeah. And if it gets too short, you can go to Yeah. Alright, so I'm gonna be asking questions. If you don't wanna answer it, then we'll take a sip. Okay. A sip of the Bailey's. So it's either you tell the truth or you take a sip. Yes. Yeah. Either you tell the truth or take a sip. Watch out, Whoa, mi a go drunk. The Bailey's a go done fast. All right. Run the track. Miss All right, Sinus. Number one. Number one. Oh gosh. Watch your style, yeah. What is the worst date you've ever been on? What is the worst date I've ever been on? Actually, nothing don't pop out to me. Yeah. But just don't, like, go out with people and dem deh on your phone. Me too. Like, you're out with somebody, Yeah. you're trying to make conversation and you're just looking at your phone. Yeah. I don't like that. Yep. Same thing with But me. Nothing like no bad day. Yeah, we nothing, we never have no specific bad day. Pop out. Yeah, me too. Yeah. All right. You too? Yeah, me never have. All right. Have you ever had a crush on a friend's boyfriend or girlfriend? Like, you have a friend. Say, have a friend. And you like your boyfriend and girlfriend. So, you ask me if mi have a friend weh have a girlfriend, if mi have a crush pon that girl deh, weh my friend deh with, right? Oh, yeah. No, I like it! Try force. Try force. Mi like it. It's an example. Well, No, I don't play that game, no. Well, I don't mean like the person. Person like friend. Mi have mi friend. Mi loyal to mi friend. And the boy like mi and go confess to mi. And mi tell her and she hate mi. you and a fi her man. Yeah. No, a always the other way around. Dem come and message mi and stuff like So now that means that too, yeah. Yes, I think I would say the same thing as well, but not the other way. No, mi a try dig inna yuh hard drive. No, no. Alright, nobody nuh drink yet. Thirsty. Woo. If you had to make, Jesus. Ask it, mi ready fi that one. Grab a drink. Hold on, watch out. Mi nervous. If you had to make out with a guy, who would it be? Make out with a guy or a girl, who would it be? If you had to make out with a guy. Yeah. Or a girl. Or a girl. I'm sorry. I'm sorry. If you had to make out with a guy or a girl, who would it be? Chris Hemsworth, you're in Australia, but please book a flight. Or actually book a flight for me, I'll come to Australia. Celebrities come. Chris. Chris Hemsworth. The God of Thunder. And you. Yuh just weird. Mi nuh know. She not even think about you for some reason, you know. Chris, Chris, Chris. You always say you like Cardi B. You always say you like Cardi B. I feel like someone must have called celebrity though, because it's easy. Yeah, yeah, yuh know seh, yo, my thing just different. Yuh see, because mi inna relationship, all just deh inna my mind a di woman. No, it's not pretty. It's not pretty, mi a pretty. Mi just different. Mi just different. Alright, seh that's why mi just throw something out there. Yeah. Just be honest, if a she, it's a she. Yeah, you. Alright. Come on, nobody inna my head. It's all about you. You have butterfly, you have the horse dem a circle. The horse dem a circle. Oh, baby. Watch your horse dem up. Alright. Would you rather go for a month without washing your hair or go for a day without wearing a bra? Bruh. Or a Marina. What I gonna do without the bra? My hair haffi wash. Well, mi nuh really wear bra still. So let mi seh boxers. Mi go di day without wear boxers or a Marina. Sometimes mi nuh wear bras here. Exactly. Sometimes yuh go there, even when yuh go out, yuh something and But mi hair haffi wash every 2 weeks. Exactly. My hair haffi wash every day. A stinky thing deh, nah, that nah go on. Yeah, so definitely no bra. Yeah. Yeah, but no Marina or boxers. Bruh. So mi put on a little piece of lingerie. Oh! Yo, come back with that again. You know seh today Valentine's Day, yuh never have one red one fi him. Mi nuh have no red one. I have one black set though. You think before? Alright, next question. Watch out, watch out. Oh! Thirsty. Have you ever Wait, wait. Oh. Yeah, so we skip a question, no one answer. No, answer. I answer no bra. Okay, go. Have you ever asked someone out? Yeah, my friend. No, that means somebody you like. Have you ever made a move? Yeah. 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 That's normal. I think we've passed the stage of men doing everything. Yeah. Woman take charge sometimes. Nowadays, that's the woman a go down on dem knees. Woman take charge lately. Have you ever had a crush on a person at least 10 years older than you? How old am I? No. Yeah. No. Yeah. Yeah. You? Yeah, that was long time. Yeah, yeah. One old man? No, not old man. Back then, back then. Oh. Back then and stuff like that. Yeah, big woman, remember seh She undercover, call you old enough. Yeah, mi know, mi know. But remember how mi usually work? Yeah, you know what I mean? Yeah. Jesus. Ask it. Who is the worst kisser you've ever kissed? I wish we coulda call it drunk granny. I drink. I drink. Oh, I'm the worst kisser? No. See? It's just, yo, yuh see di kind a eye. Mi glad a mi a edit dis, yuh know. Send down di rain. Mi glad a mi a edit it, yuh know. Yeah, man. No, man, mi a answer, yuh know. Mi a answer, my face grimy. And mi a di most honest person. One girl weh name Keisha. When dat did a kiss mi as a teenager, yuh know, everything I know now. Everything. Every booger suck out. Everything suck out. That's why yuh call a power wash, a dry clean. And not to mention, no disrespect, my friend. I know yuh might be watching this vlog. I don't know. Who knows? I mean, I'm known now. I mean, and stuff like this. Your breath was kicking. Oh my God. Your breath was called Mark for Death. Your breath, can't allow that the girl suck. Your breath is called Mark for Death. Oh! Your breath is on the most wanted list in Jamaica right now. Yuh never want to talk about mine. You know what I mean? You know what I mean? I'm just telling you. Everything, every whole a right a so rub out like scrub. Yuh know, yuh use your scrub. Everything. Nah, mi never haffi blow mi nose. Mi a tell yuh, everything bury. It flood out like Noah and the ark. But anyway, next one. Alright. Sorry, keep it real. This is not funny. I know. No, I thought I was honest. That one, yeah? I don't think you. Alright, so we're gonna do an extra one. No. Because it excluded. Ask, alright, may I ask a different question? No, ask the one dem just exclude. What is the size of your bra? As you guys can tell, I don't really have much. Me neither. You don't know my size. Me neither. Well, yuh see mi? Mi nuh wear dem. Is it something to say on camera? Yes. I only every time I want a little drink, you know. Let's say a deep up and stuff like that. Me too. The lie detector determined that was a lie. No liar. Yeah, yuh wanna be cup, 'cause this one I know. I don't know. Alright, so which one, nine question already? We have to go 15 or 20. Which one? Go two more. Ask it. Ask it. Don't play with it. Ask it. 'Cause mi ready to chop and edit. Do you wear tighty whities or granny panties? Tighty whities are boys, tighty whities are brief. Oh, do you wear tighty whities? No, as you can see, I only rock Hanes. Granny panty dem. According to history, according to women legends, they only wear the Superman one when they're on. It's that down with the parachute. We just like the parachute. Not even, but one or two dem still. Yeah, we have one. Every woman have a Superman. Every woman have a sheet. One or two dem reserve fi, you know, time and place. Yeah, time and place. See? Mi a keep it real. Not very honest. Not very often. Born uncut and profile. Ask it. Don't skip it. Has a crush ever found out you like them and turned you down? What a piece of brightness! What? Hey, mi fear rejection, you know. I like rejection. Found out like dem find out? No. Has a crush ever found out you like them and turned you down? Probably like inna high school. Mi feel like seh a di other way. Oh, okay, 'cause we savage dem way, you know. A other way around. Nah, like, dem seh man wicked, but we savage sometimes, you know. No, that happen to mi one time inna high school, but yuh see through back then, I must confess. Through mi did go uptown school and stuff like that. Yuh know what I mean? Through mi did go uptown school and that, and dem time when mi did inna Copper Shot and stuff, and par with whole heap a hype people, mi did hype still. So, back then, mi change man. No, no. Back then, mi a edit this, watch mi out. No, man, back then, mi did hype on one girl still and turn her down still. Mi never do one do it. inna di cafeteria. No, but not that she ask. Yuh ever tell one girl? One girl? Yeah, yeah, mi tell her. No, not that. Di question seh, di girl like yuh. So di girl like yuh, and then yuh tell her seh yuh like her back and she Like when yuh find out yuh turn her down. She turn yuh down. She turn yuh down. Yeah. That will never happen. Yeah. Yuh will never live fi see that happen. I'm fully taken right now. I'm booked out. No, no. Inna di past, one woman never reject yuh? Or yuh think did like yuh? Yeah, inna high school. She a watch yuh video then. Inna high school. Yeah, man, go and support the team. Yeah, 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 no, no. Yeah, yeah, yeah. Even, yeah, yeah, yeah. That happened to me already. Have you ever been stood up on a date? Yeah. Yeah. Dem never show up? No. Dem never show up, but dem mek yuh know, dem mek mi know seh dem nah show up. Why yuh never mek mi know shit? Oh, yuh mean like ghosting? Dem, That happened to yuh before? Yeah, mi a text di person, mi see him, see him time fi go out. I'ma stand up today, like. Mi feel like it happen already when mi never hear from him for sure. Like mi, alright, when mi did inna college and mi seh, alright, then mi a tek dat day, mi nah go a school. Mi ask mi teacher, di lecturer, fi send mi every notes weh a go on, yuh know. And it's like, mi deh a OT and mi stand up deh from 5 o'clock to 8 o'clock. Serious. Yeah, that reach mi already. But not so serious. Not like stand up and wait for 3 hours. Just never show up. That never happened to me. No, that never happened to me. Next question. No, no, boy. If you could marry any celebrity, who would it be? Chris, baby. I'll go to Australia for you, boo. Who dem so though? Chris Hemsworth, Thor in Marvel. Thor, the man with the hammer, the thunder god. Oh. Come on. Muscular guys with long hair. You need to watch one movie named Vacation. Where I think I'll show you one. It depends on it. As Mr. Chris. Chris Hemsworth. You know nobody name Sarah Spain? No? Mi a watch one video for the name of, mi nuh really like Him not popular, celebrity so yet. Him not popular. Mi, celebrity weh mi woulda marry. Oh, you know who too? Jason Momoa. Him and the man just left. I'll go to Atlantis with him. Aquaman. Oh, Aquaman, you see, man. Yo, mi used to love Aquaman, you know. Yeah. Man. And him and the woman just left. Yo, mi nuh know. General Star. Yeah. You know. So if mi can't go Australia, mi go Atlantis. Alright. But alright, back then when Britney Spears never have no pickney and never coke out and stuff like that, mi did love her. Oh, you like Britney Spears? Back then, when she did normal. Normal, when she did normal. When she did normal. Yeah. Who is your current crush? A joke. At least you're honest. I don't have, You and Sherry Silas. I'm in a full relationship, so I shouldn't. Crush, if you're out there, please call 876. That's it. Call out. I'm in a full relationship, so I don't have a crush. Miss Sinus have a crush. Miss Sinus have a crush. Mi a wonder. Intermission. Miss Sinus have a crush. Mi worried now. Crush, that crush. If you could change one thing about your body, what would it be? Belly, dog. Your belly. Belly. Belly, that's all. Just me. Belly and love handle. What would you change? Nothing. Nobody can see it. It's not about conceit. Just like one simple thing. I guess, you know, obviously, like my eczema. That's it. Mi agile, mi strong. Yeah, we see that when we train. Wow. That's a simple. Who are you jealous of? Focus on yourself. I'm jealous when Miss Sinus sip her drink when yuh ask if she have a crush. Oh, yeah, yeah, we're jealous of. Yeah, we answer. Mi jealous a yuh, but mi nuh so extreme wid it. Yuh know, some people tek it extreme and childish wid it. Like search phone and like all Mi nuh so extreme. Mi extreme? No! Mi extreme! Ah! Truth or dare? And that game never play, though. Truth or dare? Extreme. Mi extreme. If yuh nuh waan answer a question, tek a drink. She extreme? Watch her face. Mi extreme. No, not really. Yes, she extreme, but not super extreme. Or maybe, like, first time compared to now, maybe it was more extreme, but kinda mellow out. Yeah. No, mi a ask yuh, mi nah tell yuh, mi a ask. Stop doing that. Mi nah laugh. Jock, nerd, or bad guy or girls? That's why we get hurt so much, yuh know, because we always go for the bad boys. And then when dem bad boy come away, we just, yeah, yam it out. I would say bad boy. I didn't care much. One nerd mix with the bad guy. That's a good thing you're smart. Yeah, the bad boy dem have have sense though. Have have sense, so yuh can't be, yuh can't be, I don't, yuh can't be street dumb and book dumb. Yeah. Yuh have to street smart. Street smart is key. Yeah. And yuh have to have sense too. Yeah. Yuh have to know. Yuh have dollars? I guess, yeah, same thing too. This is the last question. I'm gonna look for the spiciest one. So yuh have so much and yuh just pick out one. Yeah, all this look like a whole heap of question yuh have and a bare fool fool one she pick out. Yuh know seh mi feel like some simple, simple one she pick out. And we drink nuh reach nowhere. And we drink nuh reach. Yuh need fi ask good, good questions. Yuh know, she ask the question dem weh she can answer. Mi feel seh, yuh know. Yeah. She ask question dem weh she nuh waan answer, weh she know she, yeah. I ask two more questions. Would you go a year without your phone if it meant you could marry the person of your dreams? Yeah. Oh, God. Yeah, me. I think I could. Yeah. A ball, but So it's the person of my, would they be worth it though? Yeah. But the person of my dreams, yuh know, suppose, yuh know, yeah, man, that one deh kinda sticky. Let me take a sip. Mi nuh know. Mi nuh know. Yuh have a point. I'm obsessed with Instagram. What's this? A dem thing yah yuh ask. I'm gonna put dem on spot. What's the sexiest thing about a guy slash girl? Their ambition. Their, like, body-wise. Personality gets in me first more than this. So, dem have to have their ick on me. For me, I just made it boring, guys. No, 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 no. Everybody have dem thing. For me, it's the heart. That's a big, big, that's a big, big thing. And for me, loyalty. Loyalty, loyalty. You know the code already. Loyalty, genuine, and ambition. You know what I mean? Yeah, that. A trying person, heart, and something else. Body. Mi mama! Well, at least she honest. Wow. Mi know seh that she a go ask mi. Mi did know. Mi did know. I am so tempted to look down. See, mi a go ask that one and dem a go pass it on to Sherry and she ask one and she answer to it. Would you kiss a guy slash girl on the first date? Would you do more than that? If mi really, really like him. I would kiss on the first date, yes. The other part of the question, if mi nuh know yuh, and mi just a go out with yuh, no. Yeah. But if we know you for a long time and we are, you know, we are friends and then we know each other. Send her. Oh! Send her. Send her. No, no. Alright. In all honesty, let mi a go share something. Even with My first date with Sinus was Ocean Coral Street. And as mi land, but mi know him before that. 5 years. 5 years before that. And then, yeah, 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 yeah. And so, stranger. Yeah, no stranger. That different. If you just. I did my only friend when mi need a friend. Know what I mean? So that's what mi explain to you. So if you know the person, yeah, then that different. That different. But that stranger, or even if you know you for a little bit of time, but not a bit. Like, girl seh she drop her foot. Alright, you drop your foot. But him, as mi land, I can't even get fi tour the room. But how long dem did the other hotel trip then? Yes. Oh! Upstairs, girl. Oh, good. I was there, guys. Ew. Ew. So we say ew. I don't know what you're talking about. That was a dream. I'm a virgin. All we did when we go in the room, I play a Nintendo Switch. Bitch, what? As we drop, we put in the new Zelda cartridge. I got your calling now. Alright, Zelda. Alright, Zelda. Tell her seh we go final boss now. Oh! Oh, we demolished. Demolished it. Hey, my girl under the category seh true questions for girls. Oh, bumboclaat. You stupid. If your crush told you that he liked your best friend, what would you do? What kind of old and bad, you know? So, your crush, the guy you like, or the girl that you like, your best friend. He like your friend. You know seh pon a real level that happen to mi already. You know seh mi woulda find a corner and just go bawl a little bit still. You know seh mi woulda kill my best friend. No, you know. Yo, let mi. But a nuh she, a nuh she, a the guy a mek him move, a the guy weh you like a tell you seh, yo, you know seh mi like your friend. Yeah, mi know mi woulda kill her, so no. That happen to mi already. Oh, yes, yes. The girl tell mi straight. But a just bawl. Mi nuh, mi nuh, I like your friend. I like your friend. Your friend. Mi hear that before. I know that rough. That happen to mi. That happen to mi already. And then the reverse now. What if your best friend told you that she liked your crush? You're dead. But a mi best friend, she supposed to know seh mi like the person, 'cause mi woulda must tell her. Yeah, so she brace man and seh, wait, well, mi like her. At that the time, dem woulda kill her. What? I don't have that experience. But what I can. Yo, the question is savage. If you had to date someone else's boyfriend, who would it be? Answer it. When I answer it. Chris Hemsworth is married. I would date. She gonna I would date. I would date Mrs. Hemsworth's husband. Yeah, right. I would date Miss Simon's husband. Self-love. Oh, yeah. If one of your friends were cheating with their other friend's boyfriend, what would you do? Nah tell dem nothing. Stay out of dem business. Don't get involved in man and woman business. Yeah. Nah tell dem nothing. Stay out of it. Don't put people problems pon your head. Bible seh mek it mindful. You see what mi do? I dig backfire. Me too. Backfire. Jesus, peace of mercy. Let's see, one last one now you want to sign us? Find a spicy one. Rate everyone in the room from 1 to 10 and 10 being the hottest. Yeah, 15 good girl. 10. Mi think yuh seh 10. Now come on, guys. Now go home, 'cause stone a go fling. Watch out. I'ma give you 15. Yeah, go on, go on, bust your head. I'ma give you 15 good girl. 1. Everybody in here is a 25. Guys, we have a group named Good Girl. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Can we show them our, oh, this? We can't show this. Three of us. Our group chat is called Good Girls. Yeah, really? Good Girl. Really? Every morning, noon and night, we messy. Really? She I even put this in the vlog? And he's very much in our WhatsApp, in our picture. Yeah. But he's a good guy. I'm a good. My good eyes. My good eyes is, I rate them as 15. 100, 100 out of 10. 1 billion for the people dem, yuh see. Aye. To dem. Yeah, yeah, yeah. Alright, peeps. There you have it. Simple, reserved, nice, chillax video. Yuh know what I mean? Mi a wonder which day mi a go drop it inna week. Or should I drop it tomorrow or so? But anyway, I wanna thank Miss Sinus. Drop it for single people day tomorrow. What? Yeah, dem seh yesterday was Galentine's Day. What about the girls? I feel uncomfortable. Yeah. But thank you very much, guys, for watching this video. Hope you like it. It's a little reserved vibe and thing. We a chillax and thing. So big up to Sherry Sinus. Big up to Miss Sinus weh deh. I enjoy we Valentine's just and chill out, you know what I mean? But Shut down. Emotional stuff. Yeah, that girl there. Turn up. Psst, yo, my friend. Hello, I love Jesus. Oh, how I wish to be that slim. Get involved. Anyway, mi a go do the video 'cause mi follow dem stay right there, so I seh, big up unu. Try. Try. Alright, people, big up unu self. We love unu. We appreciate the support, man. So just continue to stay focused, stay positive, stay motivated. And remember that nothing can stop us. 'Cause God a we rock. Whoop. Achoo. No matter how the time get hard, man a go flip the paper. Like COVID couldn't slow we down, we stack the bricks fi later. Fire the devil 'cause it real and yuh nah miss a maker.